Mancingnya nggak perlu ke tengah guys ya, cukup pinggir sini aja guys. Kita tarik bersama saya, kita tarik bersama, kita tarik. Tas tuh guys. Apa ini guys? Apa ini guys? Apa ini guys? Apa ini guys? Guys, ini ternyata ikan mujair lagi saudara-saudara. Ya guys, iya, ini Mas Nopal bocil kecil lagi asik. Oke guys, lanjut lagi guys.